O sea, que no lo siento mucho, o sea, más es que cuando yo, bueno, así yo jalo mucho la abrazada, sí, mucho la abrazada, entonces se me contracturan mucho los antebrazos. El tríceps. Sí, el tríceps. Ya. Y bueno, las piernas que también pateo. Ya. Y la espalda no mucho porque como solo hago el estilo libre, que es hasta aquí, no el estilo espalda o mariposa, que usa más el dorsal. Sí, el dorsal. Por eso no me duele mucho. Ya. Entonces vamos a echarte primero boca arriba. ¿Boca arriba? Sí, boca arriba. Ahí comenzamos. Vamos a ver qué tan tenso está. Cuando trabajamos deportistas, están más tensos. Sí, es por lo que está, ¿no? Los brazos muy enredados en piedras. Más es el hombro, el cuello, se le endura un montón. Un poquito acá el trapecio, pero no es algo tan exagerado. Un poquito. Vamos a ver. El tema del tríceps. Una pequeña contractura porque cuando extiendo se siente, ¿no? Un poquito como que suena. O sea, esto también es que ayuda a, bueno, cualquier persona a descansar, pero lo bueno es que los sábados y en la tarde y el domingo, o sea, descanso todo y me recupero también un poco el cuerpo. Claro, que debes de descansar, porque si no descansas, vas a estar tenso. Además, el sábado antepasado tuvo ella el miércoles de esta semana Vamos a subir un poquito más. una prueba de 5 kilómetros en la playa. Y ella el día sábado pasado se hizo un masaje. Ya, masaje normal, sencillo. Sí, ajá. Para poder llegar pues a los 5 kilómetros. ¿Llegaste bien? Sí. Suavecito, no pesó nada. O si fue cansado. O sea, es que lo cansado es que como el mar te cansa en sí, o sea, hace que el cuerpo... La resistencia. Sí, la resistencia y como también, o sea, ahorita el mar está frío, usé wetsuit, entonces como que me hacen no moverme mucho, pero sí tener flotabilidad. Claro. Y hace que los brazos se endurezcan al nadar, intentar nadar así rápido con ese wetsuit, eso sí. Pues, vamos a hacer tu cabeza. La flexibilidad está bien. Pues, como todo atleta, difícilmente tiene problemas de flexibilidad. Vamos a ver acá, ¿vale? ¿Sí o no? Pero hay atletas, por ejemplo, los venezolanos, que conocimos un tiempo, habían unos venezolanos que no hacían masajes, ellos mismos se descontracturaban en el agua. Claro, hay algunos que sí lo hacen así, pero a veces es bueno siempre tener un apoyo. ¿Por qué? Porque uno siempre llega hasta un límite, pues, ¿no? Es igual como en el estiramiento. Tú llegas a un límite y a veces con el apoyo llegas más. ¿Segundo? Yo quise una vez también, cuando ella estaba chibola, mi hijita recién empezando, y todo el mundo le decía, hazle masajes. Yo le decía, no, si tú eres igual, tú eres de la edad, tienes, ¿no? Hasta que la misma entrenadora agarró y me dijo, no, tienes que buscar tu masaje para que ella se descontracture porque está muy pesada en el agua. Es que también cuando alguien lleva una edad, ya también porque Claro. es un poco difícil, no tiene tanta energía como antes. Siempre, cuando uno está joven, pues estás en todo el poder, pues, ¿no? No hay nada que te detenga. Ya cuando uno comienza a envejecer, ya las articulaciones ya llegan a su punto. Pues ya cuando estás en el punto, ya es totalmente diferente. Ya está todo los huesos solidificados, el tendón está en su sitio. Entonces ya, el tema ya del cuerpo ya no es tan flexible como antes. Ya es cuestión de mantenerlo, ¿no? Tuvo su año de oro, mi hija, porque todo el año hizo récord. Pues está bien. Era la chibola de 15 años con récord, que ya todos los jueces, todo ahí en la piscina decía, ¿para qué te vas a presentar si tú vas a hacer récord? Cierto, se hacía récord a cada rato. Pues está bien, pues, una buena victoria. Pero ahora pues ella está en una generación que ahora las generaciones después de ella, pucha, están pero más veloces, hay que tenerles miedo. Claro, es que es... Va evolucionando poco a poco. Claro. Sí, va Mientras que uno va evolucionando cambiando poco a así. poco. Siempre es así, pues, es una temporada más que todo. En que cambian, los entrenamientos cambian, entonces es normal esa situación. Eso es algo normal, y sí que uno pase por eso, pues, ¿no? Sí, hay ciclos que vienen, pues sí, ella tiene que estar ahora más alerta, porque
Ahora ella está en una edad de donde está open, o sea, donde ella compite ya con chicas, a pesar de que tiene la edad que tiene, compite con chicas de 25, 26 años, Claro. 30 años, en una competencia. Más que todos son consideradas atletas. Sí, Pero es algo normal. ¿Sabes? No es algo tan fuera de lo común, pero es cuestión de adaptarse nomás. Mientras que uno se adapte, está bien. Es algo normal. Por ejemplo, en el 2019, ¿no, Gabriela? Vino una argentina de 30 años y ella la superó, ¿no? Y la argentina lloraba. La chica de 30 lloraba. ¿Qué competencia? Sí, Siempre la competencia, competencia. se lloraba de frustración de que no había hecho bien su personal, ¿no? Pero eso sí, pues competencia es competencia. Vas a mantener tus piernas juntas y luego ya arriba, así. ¿Puedes apretar? Ahora, caso contrario, vas a abrirlos hacia afuera y luego voy a apuntar hacia adentro. Entonces, abres. Ya. Ahora échate boca abajo. Vamos a poner la espalda. Siempre todo el mundo dice, mi espalda está perfecta. Hasta que pasen, salen diferentes. Que no se siente mucho también. No se siente tan tensa porque está más relajada, a diferencia de otros. Cuando tú tocas su espalda es como que esta zona de acá no tiene movilidad. La que tú la tocas y es a piedra, no se mueve. Es claro, de que está mejor, pero aquí es donde está más tenso, esta zona de acá. El lumbar. Claro, por la cadera, obviamente por el movimiento del pataleo. Es parte de la zona que más se utiliza. Respira profundo. Son unas pequeñas contracturas has tenido, porque tu cuello ha habido más, ¿ah? Sí, ella sufre eso. A pesar de que uno dice yo no uso mucho el cuello, estos son los que más tienen. Vamos a echarte de perfil, mirándome para este lado. Un brazo atrás del hombro, otro encima, deja caer, eso. Vamos a ver acá, entonces, respira profundo. Ahí está. Vamos a hacer otro lado. Ahora sí, vamos a echarte boca abajo. Ahora vamos a comenzar a relajar. Veamos, vamos a ver toda la tensión en los brazos. ¿Y así ya cuántos años están en esto? Ella está desde los 8 años. ¿Ah? ¿Y Ella cuántos? tiene 10 años prácticamente, porque ella tiene 18 años cumplidos. Ah, pues tiene 18. Sí. Está bien, está bien. Entonces son más de... Pero ya es una carrera ya de bastante tiempo. O sea, no es que sea entrenadora, o sea... No, ella sí está federada, la federación la tiene, ella está como una seleccionada de élite. Claro. Sí. Ella sí, ella ya ha ido a varios campeonatos internacionales. Claro, está bien. Ella a los 15 años, por tonta nomás, casi gana el tercer lugar en un mundial junior ¿Cómo así? en Holanda. Ella comenzó a nadar y en el mar, o sea, eran 5 kilómetros y ella iba a la punta y todos los demás, mira, estamos hablando de mundial, ¿eh? Tú hubieras visto primero la relación, yo ni la miré porque habían alemanas, francesas, japonesas, españolas, todos en su misma edad y con unos tiempos que yo dije, ¿para qué va mi hija si mi hija va a quedar
sexta, séptima, ¿en qué lugar estarán? Y como fue en Holanda, en Alemania, pues era la madrugada. Y me acuerdo que yo eran acá las una o 2 de la mañana y allá era recién a 7, 8 de la mañana. Y cuando comenzamos a ver, ella estaba liderando y una mamá me dice, tu hijo va a ganar. No creo, decía yo entre mí acá, ¿no? Pero no puede Y ser. decía, no creo, porque yo había visto todo eso. Una alemana, pues las alemanas, las francesas, que tienen otro volumen de eso. De entrenamiento. Y ella era su primera vez, ¿ah? Entonces se nos fue el internet como siempre y no vimos y nosotros ¿qué queda? La Y cuando desesperación. nos vuelven a llamar ya la entrenadora emocionada con lágrimas en los ojos y llorando, Quique, porque se llama mi esposa, Quique, tu hija casi gana el tercer lugar, ha quedado en el 4º lugar, Mundial Junior, no podía creerlo. Bueno, pero igual no está tan mal, cuarto lugar y para ser su primera vez. Lo que pasa es que en la segunda vuelta, como ella estaba líder, en el mar hay que tener una buena orientación, porque hay boyas donde te dicen que ahí tienes que seguir la vuelta, y ella como que se equivocó o no vio bien y hizo que pasara a otra chica, y esa chica que fue del tercer lugar no era para ella, era para él. Se dejó ganar. Pero fue por puesta de mano, o sea, prácticamente cuando ella reaccionó ya se había ido. Claro, pero era por primera vez, la experiencia. Pues a veces uno como por primera vez siempre estás nervioso, no sabes hacia dónde ir, a veces todo te parece extraño. Después, en el 2020, antes de la pandemia, al comienzo de los 20, ella se ganó su medalla de oro acá en Salinas, en Ecuador. Ah, En mira, primer lugar. qué bacán, qué bien. Bien emocionante, ¿sabes? Cuando tú vas a un evento internacional y ganas y cantan el himno nacional, el que es el primer puesto te cantan tu himno. Y todo el mundo escucha tu música. Obviamente tienen que hacer reverencia, ¿no? Porque has ganado. Después en Chile también ganó, en Chile, en Arica, donde va ¿cómo se llama ese país, ese departamento? No es Arica, es Iquique. En Iquique. Todo el mundo escuchando el himno nacional. Chile, Iquique es parte de, era nuestro. Emocionante. Qué bueno, qué bueno. Pero está bien, pues, o sea, como sea, ella está iniciando. Como tú dices, joven, o sea, todavía tiene años para la carrera, o sea, no... Ojalá, porque lo que pasa es que la federación te está apoyando ahorita, pero después cuando llega a una cierta edad, como que ella está en la universidad y a veces la universidad te quita tiempo también. O sea, tú tampoco no vas a estar todo el tiempo metido en el deporte porque al final no ganas nada, tienes que también seguir en la universidad. Aunque también depende de la carrera que vaya a seguir, o sea, con su experiencia, ella puede ser entrenadora en natación. Y eso es lo que dice su papá más adelante. Claro, o sea, depende de la carrera que ella quiera seguir, porque de carreras hay carreras por todos lados. Entonces, dependiendo de lo que a ella le guste, puede ser que ella tiene una base en el ejercicio. Y eso, como sea, tal vez bastante fuerte. Siempre pues como figura pública siempre consigues más apreciación de la gente, pues, ¿no? Lo que pasa es que acá el fútbol está bien metido en toda la gente peruana, en todo eso. Cuando dicen una competencia de natación, ¿quiénes son los que van a una competencia de natación? Solamente los familiares del nadador. ¿Acaso va gente que no sabe que eso? En cambio el fútbol, así no sepa, estadio lleno. En cambio acá no hay estadio lleno. Es así, pues algunas personas lo tienen en sobreestima. Sí. Ese es bacán, pero bueno, mientras ella siga en este mundo del deporte, mundo acuático, nosotros la vamos a apoyar, ¿no? Pero está bien, como sea, es una experiencia y siempre la va a ayudar en todo sentido. Ella estuvo en los Panamericanos, pues, de acá, de la Ese calle. tipo que Fue bien bonito, bien emocionante. ¿Izquierda? Ahora sí. Ahí.
Listo. A ver, toma asiento. Ay, ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes ahora? bien, más tranquila. Más tranquilo, más relajado. ¿Cómo están los músculos? ¿Están tensos? ¿Relajados? Relajados, tranquilo. ¿Cómo está el cuello? No, yo no me sale conejo, antes me dolía acá con el cuidado. Ah, ¿ya ves? Ahí estaba. Por eso la contractura al inicio. No, sé que también como estoy jugando en mi celular, a ver, porque como no quiero salir ahorita que estamos haciendo No, nada, pues. me pongo acá con la almohada y alguna vez me pongo en mala posición. La postura, ¿no? La tortícula y queda. No puedo girar. Ay, pero muchas gracias. Listo, acá. Vamos a pasar con usted. Sí,